En fyrst vil ég bjóða í púltið Loga Má Einarsson, menningar, nýsköpunar og háskólaráðherra. Kæru fundamenn, ég þakka Varbergi kærlega fyrir að standa fyrir þessari mikilvægu málstofu. Davíð hafði orðið við mig þegar ég kom hérna inn að þetta merkilegt að ég mætti á Varbergsfund, því að við eigum sögu, ég og Davíð, sem er langt aftur og vorum kannski ekki alveg á sömu línu þá. Höfum samt sem áður færst nær hvert öðrum svona þegar tímarnir líða vegna þess að breytingar á umheimnum krefjast þess að við endurskoðum okkar afstöðu reglulega og í því sambandi hef ég líklega færst nær Davíð heldur en hann mér. Ég reiknaði nú eins og alltaf með því að hann er myndlistarmaður, það var svona það sem að mér fannst svona liggja í kortunum hjá honum á þeim tíma og ég ætlaði nú líka að verða það, en svo erum við mætt hér. Og þegar ég tók við þessu ráðuneyti, menningar, nýsköpunar og háskólamála fyrir rúma ári, þá gerði ég mér ekki grein fyrir því að viðfangsefnin yrði á sviði varnarmála, öðrum þræði. En það er kannski merki breyta tíma að flest ráðuneyti þurfa með einum öðrum hætti að huga að vörnum og viðnámi í breyttum heimi. Því okkar borði er til dæmis úrlausnarefni eins og gervigreindin. Við erum ekki bara að velta því fyrir okkur hvernig við getum hagnýtt hana, af því að þetta er auðvitað tækni sem er ekki valkvæð, hún er ekki fyrirbæri sem unir landamærum eða tollaeftirliti, hún kemur hingað hvort sem okkur líka betur að vera. Þannig að við þurfum að finna út hvernig við ætlum að hagnýta hana, en við þurfum ekki síður að skoða samspilanar við aðra þætti daglegs lífs, persónuvernd, öryggi okkar og slíka hluti. Og hvaða áhrif mun þessi gervigreind hafa á samfélagsumræðuna? Það held ég að sé viðfangsefni sem við stöndum bara fram fyrir í dag, á íslenska tungu, á upplýsingaöflun fólks, hvernig samtíminn birtist okkur og hver stöða fjölmiðlunar sem hefur hingað til einhver svona hliðvörður okkar og öryggi í upplýsingaöflun. Ég vil ekki hljóma á dramatískur, en svörin við þessum spurningum og þær aðgerðir sem að við munum ráðast í nú eða á næstu vikum og mánuðum munu hafa líklega varanleg áhrif á stöðu lýðræðis á Íslandi. Lýðræðið hvílir á tveimur stoðum, frjálsum skoðanaskiptum og upplýstum ákvörðunum. Og það má í sjálfu sér alveg fullyrða að skoðanaskipti aldrei verið frjálsari heldur en í dag. Allir nánast eru þáttakendur á samfélagsmiðlum og þeir geta viðrað skoðanir sínar nánast algjörlega óhindrað. En það væri auðvitað mikil mistök að horfa á samfélagsmiðlana eins og gömlu kaffistofunar á vinnustöðum eða jafnvel bara baðstofunar, þar sem að fólk gat í öruggu umhverfi rætt landsins gagn og nauðsynjar. Samfélagsmiðlarnir lúta ákveðnum lögmálum og stýra því og kannski enn frekar með hverjum deginu sem líður hvaða færslur birtast og hverjum þær birtast, hvað fer á flug og hvað fer ekki. Þannig að sumt fær einfaldlega ekkert að heyrast í baðstofum nútímans á meðan öðrum sem þar er inni er rétt gjallarhorn. Og þetta er auðvitað eitthvað sem við þurfum að velta fyrir okkur. Og maður spyr sig hversu frjáls eru skoðanaskipti í raun og veru ef ákveðnar raddir, óeining og átök fá sífellt aukið vægi í umræðinni. Og ég var bara áðan í ráðuneytinu á fundi með fjölmiðlanefnd og Netvís, þar sem ég fekk niðurstöðu sem þau væntanlega munu kynna á eftir, sem að svona fær mann allavega til þess að álykta að þessi nýja tækni, þessi hraðall, þessi valkvæða ákvörðun stórfyrirtækja, hvað birtist ekki,
að tvístra okkur, að færa okkur frá hverju öðru. Eitt það þegar að ágreiningurinn breikkar á milli þess sem að stundum hefur kallað vinstri og hægri. Hins vegar það sem við sjáum í neðri eldhúsápunum þar sem að verið að fara að byggja dýpri og breiðari gjá milli stelpna og stráka, kvenna og kalla, þá erum við þetta komin í býsna flókin og erfiðan veruleika sem við verðum að takast á. Þannig að við erum orðið nokkuð meðvituð það auðvitað, hvernig þessi algoritmi virkar, þó við skiljum það auðvitað ekki jafnvel og við þykjumst gera það, en hann ýtur undir efni sem að vekja sterkar tilfinningar og þrýstir fólki inn í bergmálshellina. Og okkur kann að líða vel þar og sjálfur hefur farið inn í kosningar sem ég samfærður að við næðum ekki hreinu meirihluta, þá það nú ekki langt frá því, en það fór nú ekki alltaf þannig. Og við þurfum aftur að fara að geta átt í opnum samtali svona meira á þeim grunni sem að svona mannkynið konstruerað og byggt til. Þessi tilkoma gervigreindar, hún hefur opnað með öðrum orðum alveg nýja vídd inn í alla umræðu upplýsingaóreiðu og það bókstaflega erfitt að taka skrifuðum texta ekki með fyrirvara. Við erum vön því að geta treyst því sem gefið út á bók eða jafnvel blöðum, en þannig það ekki lengur og jafnvel það sem fyrir augu ber ekkert endilega í hendi heldur. Gervigreindin hefur fleygt öllum þessum veruleika út gluggann og hverjum degi þá flæða yfir okkur mynd og myndskeið jafnvel, það sem gervigreindin hefur útbúið og við grunnlaust fólkið dreifum jafnvel áfram í góðri trú og stríð sem að brýst út núna í Miðausturlöndum og auðvitað alveg óhuggulegt og vonum að það fari nú á eins góðan hátt og mögulegt að við fáum af því trúverðu myndbönd hvers konar hörmungar, árásir eða annað sem að tengist venjulegu fólki og það engin leið fyrir okkur að vefengja það. Og jafnvel þegar svona vönduðustu fjölmiðlum tekst að sannreyna myndskeiðin og koma fram með réttar upplýsingar, þá hefur lygin ferðast hálfan hnöttinn og sannleikurinn ennþá að reima á sig skóna og skaðinn skeður. Og þessi tækni auðvitað, eins og við öll sjáum, alltaf að verða sífellt fullkomnari og fullkomnari. Hraðinn að verða meiri og meiri. Veldisvöxtur auðvitað bara fyrirbæri sem að mjög fá okkar áttum okkur svona algjörlega á þó við svona skiljum svona það bil hvað hann snýst. Og ég held við þurfum að búa okkur undir að þessi þróun mun bara ágerast. Og ég ætla nú bara að segja það inn í þennan hópa, það auðvitað hálf óþólandi og erfið tilhugsun að geta varla að opna samfélagsmiðla án þess að þurfa að spyrja sig spurningarinnar, þetta gert í gervigreind, þetta raunverulegt áður að drega úr ályktun, en það auðvitað eitthvað sem við þurfum bara að fara að venja okkur á. Staðan þó töluvert verri víða annars staðar, því að stórveldin nú farin að sjálfa að beita gervigreindin markvisst í upplýsingarhernaði, gagnvart sínu eigin fólki, gagnvart öðrum ríkjum jafnvel. Við sjáum þetta glöggt í Úkraínu, þar sem að Rússar meðvitað að beita meðal annars gervigreindatækninni til þess að menga umræðuna en ekki síður til þess að grafa beinlínis undan trú fólks á sjálfum sannleikann. Og það auðvitað eitt að takast á við málefnalega staðreyndir sem að við erum vön og viljum gera og eigum að hvetja til. En það allt annað þegar enginn veit hverjar hinar raunverulegu staðreyndir eða hvort þær séu yfir höfuð til. Þannig að frjáls skoðanaskipti upplýsar ákvarðanir og þær tvær stoðir lýðræðisins sem ég nefndi áðan, þær eiga bara verulega undir högg að sækja vegna samspils samfélagsmiðla
upplýsingahernaðar og nú síðast gervigreindar. Og þetta eru atriði sem hvert og eitt ríki verður að vera búið undir og við hér erum auðvitað ekkert undanskilin. Og nú þegar við horfum fram á mikilvægi þjóðaratkvæðagreiðslu framhald viðræðna við Evrópusambandið á næstu mánuðum, þá er auðvitað alveg viðbúið að augu heimsins beinist að Íslandi. Við erum tiltölulega einsleitur hópur, einangraður, lítill, þannig að við erum alveg prýðilegu sandkassi fyrir ýmsa að leika sér í. Og ég held við þurfum að búa okkur undir þetta. Við þurfum að gera miklu betur en sumpart höfum við líka alveg verið á varðbergi. Bæði varðandi auðvitað tungumálið okkar en líka kosti og galla tækninar. Og ég var í síðustu viku á svona alþjóðlegri gervigreindaráðstefnu í Indlandi, þar sem voru fulltrúar 100 og eitthvað ríkja. Mikilvægt að það var haldið í Indlandi af því að á suðurhveli jarðar þá er bara ein birtingamynd gervigreindar án stjórnunar að hún mun bara auka bilið á milli ríkra þjóða og fátækra þjóðra og ríkra einstaklinga og fátækari í samfélaginu. Þannig að við þurfum að tryggja það að allir hafi aðgang að henni. En ég held að við þurfum að taka mjög alvarlega í rauninni með hvaða hætti við búum okkur undir þær svona mikilvægu atkvæðagreiðslur sem eru framundan og ég held að báðar hliðar málsins hljóta að vera sammála það. Við getum ekkert komið í veg fyrir þróun tækninar og við getum kannski ekki orðið svona stærstu leikendundina við að þróa nýju tæknina, en við getum kannski orðið ákveðin fyrirmynd þegar að kemur að því hvernig á að nýta tæknina. Og mér fannst gott á þessari ráðstöfnu að það samhljómur fyrir því sem að við höfum haldið á lofti, að hún ætti að byggja á þeim gildum sem að Ísland, Norðurlöndin og Evrópa heilt yfir hafa fylgt sig Það er lýðræði, það er jafnrétti, og við þurfum að tryggja að þessi nýja tækni leiði til það sem stundum hefur verið kallað í baráttunni við loftslagslínuna. Hún þarf að tryggja réttlát umskipti. Það þurfa allir að vera við borðið. Og ég held að það sé ekki nein tilviljun að nánast allir þeir fundir sem að ég hef sótt núna á síðasta ári með, oftast öðrum Norðurlöndunum en stundum Eystrasaltsríkjunum og stöðrum Evrópuríkjum, að þá er orðið viðnámsþróttur sífellt meira notað og það snýst þá ekki það hvort við erum með eða ekki með í þessu hefðbundnu vörnum, getum við orðað það, heldur ekki síður þegar kemur að þessum fjölþótta ógnum sem að ekki síst eru á sviði gervigreindar, upplýsingar, óreiðu og falsfrétta. Á síðustu mánuðum höfum við kynnt ýmsar aðgerðaáætlanir, 2 sem að tala beint inn í þessa þróun sem við sjáum allt í kringum okkur. Sú fyrri er aðgerðaáætlun gervigreind þar sem við beinum sjónum okkar sérstaklega því að treysta öryggi lýðræðislegra innviða gegn hvers konar áróðarstækni og utanaðkomandi afskiptum af kosningum sem að ég ræddi hér áðan. En síðari aðgerðaáætlun er fjölmiðla sem ég ætla að fullyrða að hafi líklega aldrei verið mikilvægari heldur en einmitt í dag. Ritstýrðir fjölmiðlar sem einsetja sér að því að komast til botns í málum, leita sannleikans, upplýsing almenning, sýna aðhald, eru auðvitað langsterkasta brjóstvörn lýðræðisins. Og það hefur ekkert breyst með breyttri tækni nema síður sé, allir þetta sé ekki enn mikilvægara núna þegar þeir eiga undir högg að sækja. Og þess vegna er mjög mikilvægt að við tryggjum þeim sem best rekstrarskilyrði. Núna þegar að gervigreindin og samfélagsmiðlar eru farnir að grafa undan hefðbundnum fjölmiðlum með margvíslegum hætti. Ekki aðeins með að skrapa upp efni og stela frá fjölmiðlum og miðla, heldur líka
eru áætlanir að þessi nýju gervigrindamódel fara að selja auglýsingapláss og taki þá líka mjög sterka stöðu á vettvangi þar sem að íslenski fjölmiðlar hafa haft mikið að sækja og það hefur verið mikilvæg tekjulind þeirra. En að lokum þá langar mig að nefna, því ég nefndi nú Netvís áðan sem að mun birta örugglega áhugaverðar upplýsingar heldur en ég kem hér fram með, eitthvað sem að ég held að við hefum virkilega að vera vakandi fyrir. Ég vil bara undirstrika stöðuna okkur við Netvís sem að miðar að því að efla upplýsinga og miðlalæsi almennings með leiðbeiningum, með fræðsluerindum og með vitundarvakningar herferðum. Verkefni á vegum fjölmiðlanefndar og hluti af lögbundnu hlutverki hennar. Á þessu ári eru til dæmis á þeirra vegum að fara af stað borgaraleg samtöl á vegum Netvís við viðkvæma og jaðarsetta hópa þar sem saman fara fræðsla, skemmtun og við munum vonandi fá að heyra betur af þessu og eftir. Þessar aðgerðir okkar í ráðuneytinu eru mikið að skref í átt að sterkara lýðræði og að varðveita lýðræðið sem að býr við upplýsingaróreiðu og upplýsingarhernað. Ég held að við getum alveg fullir það. Við stöndum andspænis slíkum hlutum. Við erum með öll þessi mál í stöðugri vinnu, við þurfum stöðugt að vera að bregðast við. Við erum að vinna með tækni sem að þróast alveg gríðarlega hratt og sama tíma siðvitið okkar ekki á hraðri leið uppálið, mestalagi í línulegri vegferð. Þannig að þetta allt mjög flókið. En mikilvægasta skrefið af þessu öllu nú samt að eiga fleiri samtöl eins og þetta hér í dag, að efla vitundavakningu og hvetja til fleiri slíkra funda. Beita okkur fyrir opinni og lýðræðislegu umræðu í samfélaginu allt land og ekki síður á vettvangi fjölmiðla og fræða þær stafrænu ógnir sem að almenningur stendur andspænis og óprútnir aðilar eru sífellt flinkari að nýta sér. Við heyrum sífellt fréttir af því að það eru ákveðnir hópar sem eru undir ógnum, peningum stolið að gömlu fólki á meðan að öðrum ógnum beint á okkur sem á miðjumaldri og svo eru unglingarnir auðvitað fyrir allt annars konar árásum. Þannig að ég hlakka til þeirrar uppbyggilegu umræðu sem að ég ætlaði að hlusta á og vera hluti af, en ég verði víst að fara niður í þing þar sem við erum að fara að greiða atkvæði frumvarp sjávarútvegsmál. Fæ kannski endursögn frá gömlum skólabróðum mínum og vini Davíð Stefánsinni þegar að tími gefst til og bara óska ykkur góðra stundar og kæra þakkir.